panaglabas ti tiyempo. Marekregmet dagiti binulong, ipasimuta agnat panaglabas ti panawen. Ngem lagip ko ken ka di agmaliwen. Nupay paset na kan tinaglabas kadagiti adun atawen ni ayan-ayan. Iti lagip ko di kanton maisina, uray awan kan ditoy denna. Arapaat laengen panakainaig ko ken kan, tuy pusok mabang-aran no malagip ka. Sa dinuman ti ayan mo ita, amwem atoy ayat ko ket para ken ka. Tinaglabas kadagiti adun atawen ni ayan-ayan.